الله أكبر الله أكبر. Ислъам жиӏэм Алыхьым уедэӏуэн жыӏэщӏэ ухуэхъун жиӏэурэ аращи, абыкӏэ псори зэтехуэу щытын хуей япэм щыӏахэр иджыту щыӏэхэр икӏи. Цӏыхухэр фӏым щӏэупщӏэтэмэ, сэ ӏейм сыщӏэупщӏэт, жи, а ӏейм щыхъума сыхъун папщӏэ. Ибрэхьим, алейхи сэлам, я бегъымбар пэтрэ, Я Алыхь, тхьэ нэпцӏхэм сахуэпщылӏыным сэри си бынхэри дыщыхъумэ, жиӏэу щыта. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэ зэгъусэу къедгъэжьа ӏуэхугъуэр зэгъусэу и кӏэм ныдогъэсыж Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нобэрей дерсыр иужьрей дерсу щытыну бжыгъэкӏэ зэрысщӏэмкӏэ нэхъыбэжу щытынкӏэ хъуну хыщӏхэм нэблэгъа. Тхущӏрэ ебгъуанэу щыт нобэрей дерсыр. Апхуэдизым къриубыдэу мыра зэрыхъур езы тхылъыр, ар икӏи хьэрф, хьэрфышхуэкӏэ тхауэ. Дэ илъэс псокӏэ тхузэпкърихакъым. Ауэ жытӏами Алыхьым хъер къыхилъхьэ, сэбэп Алыхьым ищӏ. Ӏуэхур зытеухуар аращ ди дерсхэр Имам Абу Джафар ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах, Ахьлу Суннэ уал Джамаам я фӏэщхъуныгъэр адрейхэм зэратемыхуэр, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым къызэрыбгъэдэкӏам хуэдэу, сахьабэхэм къазэрыгурыӏуам хуэдэу, щӏэныгъэлӏхэм къызэрыкӏуэцӏрахам хуэдэу, мис ауэдэу мис мыращ щыӏэри, мис мыращ дэ дызытетыр, жери икӏи къыдгуригъэӏуа. Икӏи ар фӏыгъуэшхуэ, мыр къыбгурызгъэӏуэн хуеиныр, мыр къыбгурыӏуауи упсэуныр. Щытмэ, мыр къызыгурымыӏуауэ, мыхьэр зэхэзымыхауэ, е зэхихами пхэнжу къыгурыӏуауэ, гъуэщауэ, щыуауэ дауэдиз цӏыху мы дунейм тет. Аращи, ар зыхэтщӏэжу, ар къыдгурыӏуэжу дыщытын хуей, абы дытригъэтыну, ди лъэр быдэу диным тригъэну, абы и дытету и пащхьэ дришэжыну делъэӏун хуейщ сыт щыгъуи Аллаху Тэхьэлам. Цӏыхум езым и къыгурыӏуэмрэ зригъэзахуэмрэ и щӏэныгъэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъымрэ абы и мыхьэнэшхуэ иӏэщ, ауэ Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхур къыдимыӏыгъыу щытмэ, зыщӏыпӏи нэмысыну ара. Икӏи цӏыху къызэрыгуэкӏыр къагъэнауэ щӏэныгъэшхуэхэр ябгъэдэлъу, щӏэныгъэлӏышхуэу дуней псом къацӏыхуауэ мис ауэдэу сыт хуэдиз тещхьэрыукӏа а гъуэгу захуэм. Уеблэмэ Ахьлу Суннэ уал Джамаам абы хэкӏрэ адэкӏэ нэгъуэщӏ гуп гъуэща гуэрхэм хыхьэрэ абыи хэкӏыжрэ диным икӏыпауэ, щӏэныгъэлӏу щытауэ. Аращи, ӏуэхур ӏуэху джэгукъым Аллахь Тэхьэлам, Аллахь Тэхьэлара зэзыгъэзахуэр псори. Абы щызэригъэзахуэкӏэ, уэри уи ӏуэхур пхузэригъэзэхуэну уелъэӏун хуей. Ара нобэ зэриухынур икӏи Тӏэхьауи рахьимэхуллах и псалъэр мис а иджысту жытӏам жытӏар и купщӏэу иухыжыну. Ди дерс кӏуам зи гугъу тщӏатыр кӏэщӏу гупыр, жэмаатыр, жэмаатым ухэту, жэмаатым епхауэ ущытыныр ар хьэкъыу пэжу къыдолъытэ, абы ухэкӏауэ, уи закъуэ зыпщӏыжауэ упсэуныр ар гъуэщэныгъэу къыдолъытэ икӏи хьэзабыми ухуешэ, жери икӏи дунягъэкӏи ахърэткӏи. Ар жиӏэри, ар зэпкърытха абы къикӏыр. Адэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и диныр щӏылъэми уафэми щызыщи. Яни уафэм щызэрахьэ динри мы щӏылъэм зэрахьэну дыкъригъэхари тӏури зыщ жиӏэурэ. Къикӏыр Алыхьым едэӏуэн, Алыхьыр гъэзэкъуэн жыхуиӏэр, а мэлэӏичхэми, нэгъуэщӏ Алыхьым къигъэщӏауэ абы хуэлажьэхэми, ахэми ар дыдэра яхэлъыр жиӏэурэ. Щӏыми къригъэхар ара. Абы зэреджэр ислъам. Ислъам жиӏэм Алыхьым уедэӏуэн жыӏэщӏэ ухуэхъун жиӏэурэ аращи, абыкӏэ псори зэтехуэу щытын хуей япэм щыӏахэр иджысту щыӏэхэр икӏи. Аращи, ислъам диныр дэ ди закъуэ зейр щӏыжыпӏэн щыӏэкъым, кӏуэ абы къибгъэкӏыр къыбгурыӏуэжу щытын хуей. Зы лъэныкъуэкӏэ псоми ейуэ щытщ, блэкӏахэми иджыстуи лъэныкъуэкӏи дыдейуэ щытщ. Дызэрейр а ислъам диным и кӏуэцӏкӏэ, а нэмэз щӏыкӏэ, андез щтэкӏэ, нэщӏ ӏыгъыкӏэ. Мис ахэр щхьэхуэу адрейхэм емыщхьу дэ къызэрыдитам теухуауэ. Адэкӏэ диныр, ислъам диныр и кум зэритыр, и кум иту сыт хуэдэ ӏуэхуми зэрыбгъэдыхьэр къыдгуригъэӏуа. Егъэлеиныгъэ зэрыхэмылъыр, ауэдэ къабзэуи гъэлэлэныгъэ. Зы лъэныкъуэкӏи икъузым, ауэдэ дыдэуи игъэлалэкъым, атӏэ я зэхуакум дэту ущигъэтщ. Абы и щапхъэ тэшбихымрэ тэгьтӏилымрэ я зэхуакум зэрыдэтыр. Тэшбихыр Аллаху Тэхьэлэр цӏыхум ебгъэщхьыныра, тэгьтӏилыр Аллаху Тэхьэлэм зыми емыщхьыхыу къэбгъэнэныра, а и сыфатхэр иӏэкъым жыпӏэу мис апхуэдэу бгъэувыныра. Абы я зэхуакум дэту бгъэдохьэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр. Ауэдэ къабзэуи Аль-Джэбр уал-Къэдр, аитӏум я зэхуакум дэу дэтщ. Аль-Джэбрыр цӏыхур зыми хуиткъым. Атӏэ цӏыхур сыт зригъэщхьыр ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэм? Жьым кърихьэкӏ, жьым кърихьэкӏ гуэрым, жьым хуиту кърихьэкӏ гуэрым, абы ещхьуращ жаӏэ цӏыхур мы дунейм щытеткӏэ. Ар егъэлеиныгъэ. Ауэдэ къабзэу мыкӏэ езыгъэлея щыӏэ, хьэуэ, цӏыхум езым и щхьэ сыт теухуауи и унафэр ещӏыж, Аллахь Тэхьэлам и ӏуэху зыри абы къыхилъхьэм, жиӏэу. Ауэдэ къабзэуи бэйн аль-амни уаль-ияс, жи. Аль-амныр Алыхьым ущымышынэжу ухъуныра е и гьэзабым теухуауэ убэлэрыгъыныра. Иясыр абы ущышынэӏуэу уи гугъэр хэпхыжыныра, угужьеиныра. Мис аитӏум я зэхуакум дэтщ. Мис ахэм я гугъу тщӏа ди дэрс кӏуам. Нобэ иужь дыдэу ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах иджыри къэс блэкӏа псори къызэщӏиубыдыжыр сыт жиӏэр? Ара дэ ди диныр, ара дэ ди фӏэщхъуныгъэр нахуэуи щэхууи. Дэ дызытетыр мис мыращ жиӏэурэ иджыри къэс дызыблэкӏар. Ар нахуэуи абы дытетщ. Яни плъагъуу къыддэплъагъур ара? Ауэдэ къабзэуи ди гум илъри ара? Ди гум илъри, ди бзэм жиӏэри, ди ӏэпкълъэпкъым илэжьри псори зэтохуэ жиӏэурэ дэ ди гумкӏэ зы фӏэщхъуныгъэ диӏэу, ди ӏуэхущӏафэр темыхуэу нэгъуэщӏ зыгуэру щыткъым, мис а шиитхэм зэращӏым ещхьу. Кӏуэ ӏэмалыншагъэ щыхъуам и дей цӏыхур и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ ӏэмалыншагъэ хэмылъыхыу ауэдэ гупсысэкӏэ яӏэщ абыхэм. Щыгъуи узэрыщымыту зыкъэбгъэлъэгъуэн жаӏэу. Мыдрейуэ а зи гугъу тщӏар темыхуэу щыӏэхэм дазэрыщымыщыр, ахэм зыри зэрахудимыӏуэхум теухуауэ Алыхьыр щыхьэт дощӏ. Я Алыхь, щыхьэту къэув, щыхьэт къытхуэхъу, ахэм дэ дазэрыщымыщыр, жери мис ауэдэу къыхегъэщ Тӏэхьауи рахьимэхуллах. Икӏи иманым ди лъэр быдэу тригъэтыну, ди кӏэухри абы тету и пащхьэ дришэжыну, жи. Мыдрейуэ зэтемыхуэу я щхьэзыфӏэфӏыныгъэм къыхахыу зэтемыхуэныгъэ еплъыкӏэ щыӏэ псоми дащихъумэну, Мис мыбыхэм, мис мы гупхэм хуэдэу жери икӏи зыбжанэм я цӏэр къыхегъэщ, Мушэббихэ, Муӏтэзилэ, Лджэхмийэ, Лджэбрийэ, Лкъэдэрийэ, нэгъуэщӏхэр. Ахэр псори жэмыӏэтым темыхуэу зыгуэр къыхалъхьащ, гъуэщэныгъэми хыхьахэщ. Дэ абыхэм зыри яхудиӏуэхукъым, ахэр дэ гъуэщауэ, щыуауэ къыдолъытэ. Алыхьым къихъумара хъумари хъури, Алыхьым дыкъихъумэ, Алыхьым ди ӏуэхур къыддиӏыгъ, жери икӏи. Ар псори Ат-Тӏэхьауи и псалъэу, и псалъэу ара? Иджы ар зэпкърыхыжын хуей хьэмэрэ ирикъуну ар? Мыр дэ ди диныра, мыр ди фӏэщхъуныгъэра? Нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьам дэ зыри худиӏуэхум, уэ дэ укъытщыщым, дэри дыпщыщым жытӏэну жыдоӏэ. Ар аль-уала уаль-бара зыхужаӏэра? Пэж дыдэу пэжым тетым, фӏым тет, фӏы зылэжьым, абы уригъусэну, абы и ӏуэхур дэпӏыгъыну, мыдрейуэ ӏей зылэжьым, мыхъумыщӏэ зылэжьым, гъуэщэныгъэ къыхэзылъхьэм пэжыжьэ зыхуэпщӏыну, бий пщӏыну, ар ди фӏэщхъуныгъэм щыщ дэ, ара мыбдежым дей къыхигъэщыр Ат-Тӏэхьауи. Ауэ дауикӏи, щыуагъэм теухуауэ, щыуагъэр нэхъ иныхукӏэ нэхъ пэжыжьэу щытын хуей, щыуагъэр нэхъ цӏыкӏухукӏэ нэхъ пэгъунэгъуу ущытын хуей, абы зехъуэж. Мы зэмыщхьу еплъыкӏэ къыхалъхьахэри ауэдэ къэпсуи зэхуэдэхэкъым-тӏэ. Хэт нэхъ кууэ а гъуэщэныгъэм хэтщ, хэт нэхъ пэгъунэгъуу Ахьлу Суннэм нэхъ къыпэгъунэгъуу щытщ. Мыбдеж зи цӏэ къыхигъэщахэр япэ дыдэ аль-мушэббихэ. Мушэббихэ жиӏэу щытмэ, зыгуэрым зыгуэр езыгъэщхь жиӏэура? Езыгъэщхь. Ирагъэщхьыр сыт? Аллаху Тэхьэлар къигъэщӏахэм ирагъэщхьу ара? Дауэ дызэрырагъэщхьыр? Къурӏэным Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщ куэд къыхэхуатэ. Аллахьым и ӏуэхущӏафэ, и лэжьыгъэ, и щытыкӏэ сытхэм теухуауэ. Абы къыщыкӏуар къызэрыбгурыӏуэн хуейр дэ езым иджысту къызэрыдгъэсэбэпым хуэдэу. ӏэ жиӏамэ, дэ ӏэ тщӏэр мытлъагъура? Нэгу жиӏамэ, дэ нэгу тщӏэр мытлъагъура? Мэпсалъэ жиӏэмэ, и псэлъэкӏэри ара? Ауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр жари Аллаху Тэхьэлам теухуауэ Къурӏэным къыщыкӏуа псори цӏыхум и щытыкӏэм хуагъэкӏуа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, тхьэнэпцӏ гуэр къагупсыса сытми. Тхьэнэпцӏ гуэр къагупсысауэ, мис абы хуэлажьэу ара. Мис ар хьэдэгъуэдахэ, ауэдэ гупсысэкӏэ диӏэнкӏэ ӏэмал иӏэххэ. Абы тепсэлъыхьа куэдрэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах. Кӏэщӏу, кӏэщӏу абы и жэуапыр сыт иӏысми, езым хуэфэщэжу и щыӏэныгъэ иӏыжщ, езым хуэфэщэжу и сыфэт иӏыжщ. Аллаху Тэхьэлам езым хуэфэщэжу сыфэт щытыкӏэ теплъэ иӏыжщ, цӏыхуми езым хуэфэщэжу ауэдэу иӏыжщ, нэгъуэщӏ псэущхьэхэми ара, мис ауэдэ ӏуэхум бгъэдыхьу щытми, мис итӏанэ къыбгуроӏуэ пэжу мис а Къурӏэным Алыхьым теухуауэ къыщыкӏуахэр. Ар мушэббихьэм теухуауэ. Аль-Муӏтэзилэ, Муӏтэзилэхэми, Муӏтэзилэ жиӏэу щытмэ, Лъэныкъуэ зезыгъэзыжа жиӏэура, лъэныкъуэ зригъэзу щӏыпӏэ дей щетӏысэха жиӏэура. Абыхэм я нэхъыжьу ябжыр Уасыл ибн Атӏа. А Уасыл ибн Атӏаӏыр Аль-Хьэсэн аль-Басри рахьимэхулла иригъэджауэ щыта, и еджакӏуэхэм ящыщу щыта. Ауэ дауэдэу цӏыхум щӏэныгъэшхуэ бгъэдэмылъми, дауэдэ хьэл-щэн бгъэдэмылъми, дауэдэу жьакӏуэу щымытми, итӏани а иригъаджэхэм ящыщ зыгуэр, нэгъуэщӏ зыгуэр щыхъуж щыӏэ. Аращи, ар зи лажьэр езыгъаджэра хьэмэрэ еджэра? Тӏуми щалажьэ щыӏэщ ар, ауэ мис апхуэдэ цӏыхушхуэхэм, цӏыхуфӏхэм, щӏэныгъэлӏышхуэхэм я лажьэу дэт жытӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Хьэсэн Аль-Хьэсэн хэт? Абы и щӏэныгъэкӏи, и хьэл-щэнкӏи, и жьакӏуагъкӏи, нэгъуэщӏкӏи зи абы пэпщӏын куэд щыӏэкъым. Ауэ итӏаникӏи абы емыдаӏуэу лъэныкъуэ зезыгъэзыжа щыӏэ. Ар хэт? Мыбдежым дэ нэхъ хэщыр Уасыл ибн Атӏа. Мис ар дауэгъу хуэхъуауэ щыта Аль-Хьэсэным. Щӏыхуэхъуари япэ дыдэ къыхалъхьатэр фӏэщхъуныгъэм и ӏуэхуу арат. Цӏыхум гуэныхь илэжьауэ щытмэ, гуэныхь бгъэдэлъмэ, абы сыткӏэ сыт узэреджэ хъунур, жари. Уасылым сыт жиӏэр? Гуэныхь куэду зыбгъэдэлъ цӏыхум сэ муӏминкӏэ седжэнукъым, жиӏэрт. Иман бгъэдэлъу схужыӏэнукъым, абы щытмэ иман зыбгъэдэлъым ауэдэ ахэр илэжьынукъым. Ауэдэ дыдэуи джауркӏэ седжэнукъым, абы щытмэ иманым щыщ зыгуэри бгъэдэлъ. Дэ дауэдэу узэреджэнур? Я зэхуакум дэту къызолъытэж. Муслъымэнымрэ джаурымрэ я зэхуакум дэту аращ. Ауэдэ щыӏэкъым. Е мыбы ущыщын хуей, е мыдрейм ущыщын хуей, жеӏэ Аль-Хьэсэн. Муӏмину, ауэ гуэныхь бгъэдэлъу, е джауру, ауэ ӏуэхуфӏ гуэри бгъэдэлъу. Ауэ и цӏэр е муӏмин, е е джаур тӏум язщ. Лъабжьэр, лъабжьэра зытеухуар. Цӏыхум а иманым и лъабжьэр бгъэдэлъу щытмэ, сыт хуэдиз гуэныхь диным уизымышу бгъэдэмылъауэ щытми, абы сыт узэреджэр? Муӏминкӏэ уоджэ. Цӏыхум сыт хуэдиз ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ имылэжьу щытми, фӏэщхъуныгъэ бгъэдэмылъмэ, узэреджэр сыт? Джауркӏэ уоджэ. Ара? Ауэ мыбы хьэуэ абы я зэхуакум Мобыи щыщкъым, мыдрейми щыщкъым. Щыжиӏэм, Аль-Хьэсэнми къыщемыдаӏуэм, Дэ укъыщызэмыдэӏуэнукӏэ мы гупым уахэмыс. Жерикӏи, е езым жриӏауэ, е езым сэ мыбы щысщӏэн щыӏэкъым, жери лъэныкъуэ зригъэзыжрикӏи, щхьэхуэу тӏысри, езым и дэрс иригъэкӏуэкӏыу къиублауэ мис ауэдэу щытащ, жаӏэ. Иджы мис абы ещхьу ныкъуакъуэу ныкъуэкъуэн зыфӏэфӏ гуэр кърихьэлӏа иужькӏэ, Аль-Хьэсэным уэ мыбы ухэзэгъэнукъым, кӏуэ мис мобы дей ухуейуэ щытмэ, жиӏэти, абы дей игъакӏуэт, жаӏэ. Мис а гупым Муӏтэзилэкӏэ еджэу мис ауэдэу къежьа, езыхэми арэзы дыдэу, яфӏэфӏ дыдэу а псалъэр, а цӏэр къагъэсэбэпу щыта. Дэ цӏэ яфӏэпща иужькӏэ дэ Дэ ар тхуэфащэкъым, сэ абыкӏэ сыарэзыӏым жызыӏэ щыӏэ, ауэ мыхэм къащта а цӏэр. Ауэ ар зы щапхъэ закъуэра абыхэм къыхалъхьахэм щыщу. А къыхалъхьам абдей къыщынэжауэ щыткъым, сэ сщӏэрэ, а гуп цӏыкӏум дей къыщынэжауэ щыткъым, атӏэ куэдым ялъэӏэса абы я гупсысэкӏэр, зыщӏицӏэла куэдыр. Хэт нэхъыбэ къабгъэдиха, хэт зэрыщыт дыдэм хуэдэу къабгъэдиха, хэт нэхъ мащӏэ къабгъэдиха, ауэ куэдым ялъэӏэса. Мис а шиит, рафидит жыхуэтӏэхэм я гупсысэкӏэр куэду а муӏтэзилитхэм я еплъыкӏэм пэгъунэгъуу щытщ. Муӏтэзилитхэм дэ я ӏуэхур нэхъыбэу зытращӏыхьэр я акъылкӏэ зрагъэзахуэра, цӏыхум езым и акъылкӏэ зригъэзэхуэфыну псори Алыхьым ищӏащ, жаӏэ, хуитщ, ауэдэ хуитыныгъэ кърита, ауэдэ зэфӏэкӏыныгъэ къритащ, жаӏэ. Аращи, акъылкӏэ зрагъэзахуэ. Акъылкӏэ зэзыгъэзахуэхэр нэхъыбэу мис а философие зыхужаӏэм хэӏэбэра. Философхэм псори зэфӏахыну хэтщ-тӏэ, дунейри ахърэтри я акъылымкӏэ зрагъэзахуэу. Ауэ диным акъылкӏэ къыбгурымыӏуэ ӏэджи хэт. Абы къикӏкъым, дауикӏ, акъылым къемызэгъыу ар, ауэ пхузэмыгъэзахуэу куэд хэтщ. Щыхэткӏэ къэнэжыр сыт? Къэнэжыр уи акъылыр тӏэкӏу и къэухьыр къыбгурыӏуэжу укъызэтеувыӏэу Аллахь Тэхьэлам дзыхь хуэпщӏынра, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дзыхь хуэпщӏынра? Цӏыхум и нэр зыщӏыпӏэ нэсу адэкӏэ зэрымыплъэфым хуэдэ дыдэуи акъылыр зыщӏыпӏэ нос. И гупсысэкӏэри абдей къыщоувыӏэ, адэкӏэ мыгупсысэжыфу. Мыхэри щӏыщыуар ара, я акъылым тӏэкӏу тӏэкӏу ягъэлэла я ӏуэхур. Аль-Муӏтэзилэхэм лъабжьэ гуэрхэр зыхуащӏыжа. Мис мыхэра диным и лъабжьэ, жари икӏи. Ар икӏи Къурӏэн суннэм къыхахыжауэраӏым, атӏэ а зэрыжытӏам ещхьу я акъылкӏэ зэрагъэзахуэу зыгуэру щытура. Тху мэхъу, жаӏэ. Дэ тхууэ сыт къэтлъытэр? Тху жытӏэмэ, диным и лъабжьэу лӏо къывгурыӏуэр? А? Ислъамым и лъабжьэхэр. Е хы жытӏэмэ, иманым и лъабжьэхэр. Мис ахэр диным и лъабжьэу ахьлу суннэм яӏэр. Ауэ мыбыхэм нэгъуэщӏ япэ дыдэу лӏо жаӏэр? Аль-Адл жаӏэ. Аль-Адл жиӏэмэ, захуагъэ. Захуагъэ хэлъын жиӏэура. Абы кърагъэкӏыр Аллаху Тэхьэлэр захуэу щытщ, зыми лей ирих, зыми лей тригъэхьэ. Ауэдэу щыщыткӏэ, ӏейр къигъэщӏауэ Аллахьым пхужиӏэнукъым, гуэныхьыр Аллахьым къигъэщӏауэ пхужиӏэнукъым. Дауэ Аллахьым гуэныхьыр къигъэщӏауэ жыпӏэрэ, цӏыхуми ар иригъэлэжьу жыпӏэрэ, а иригъэлэжьамкӏэ цӏыхум бэлыхь трилъхьэжу, гӏэзаб иригъэшэчыжу, ауэдэ щыӏэн хуейкъым, Алыхьыр абы хэӏэтыкӏащ, жаӏэ. Мис ара захуагъэу абыхэм къалъытэр. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Алыхь Тэхьэлэм и ӏуэхущӏафэхэм, и лэжьыгъэхэм, и зэфӏэкӏхэм щыщу зы ӏыхьэ къытрахауэ ара, хуимыту Алыхьыр ящӏауэ ара, зыгуэр пхэнжу къагурыӏуэри. Яни Алыхьым хуимыт, Алыхьыр хуимыту е хуэмейуэ мы дунейм зыгуэрхэр къыщыхъуу ара, диным уихьэнуми, уикӏынуми, фӏы блэжьынуми, ӏей блэжьынуми Алыхьым и ӏуэху хэлъкъым, уэра псори зи унафэжыр жаӏэу, мис ауэдэ, мис ара захуагъэм кърагъэкӏыр, аль-адл кърагъэкӏыр. Ауэ аль-къэдэрым и ӏуэхур тэмэму зэгъэзэхуауэ къыбгурыӏуэу щытмэ, мыбыхэм ухуейкъым, мыбы я щыуагъэ къыздикӏар къыбгуроӏуэ. Етӏуанэу ат-тэухьид жаӏэ. Тэухьид жытӏэмэ дэ сыт къидгъэкӏыр? Алыхьыр бгъэзэкъуэн, езым. И щыӏэныгъэм теухуауэ икӏи, и сыфэтхэм теухуауэ, и асмаӏэхэм теухуауэ икӏи. Ара? Мис ара дэ къидгъэкӏыр. Ауэ мыбыхэм ат-таухьид щыжаӏэм и дей нэгъуэщӏ кърагъэкӏыр. Аращи, кърагъэкӏыр пщӏэн хуей ӏуэхум утепсэлъыхьын щхьэкӏэ. Таухьидым уэ къибгъэкӏымкӏэкъым цӏыхум узэрепсэлъэнур, атӏэ езым къригъэкӏыра. Лӏо кърагъэкӏар? Алыхьыр закъуэу, гъусэ имыӏэу къыщыплъытэнур, мис а сыфэт, ӏуэхущӏафэ уи къэкӏуахэр, мис ахэр имыӏэу. Мис ауэдэу уегупсысын хуей. Ахэр иӏэу уегупсысу щытмэ, Алыхьыр зыгуэрым ебгъэщхьа хъуну. Мис ахэр имыӏэу гуэхауэ уегупсысу щытмэ, мис итӏанэ Алыхьыр бгъэзэкъуа хъунущ, жаӏэ. Мис ара таухьидым кърагъэкӏыр. Иджыри зы лъабжьэ аль-уаид. Аль-уаид жиӏэмэ, зыгуэр бгъэшынэныра, зыгуэр бгъэгузэвэныра. Алыхь Тэхьэлам цӏыхур игъэгузавэу мыр блэжьмэ, модэ хьэзабыр птеслъхьэнущ жиӏэу къыжриӏауэ щыщытмэ, ауэдэу игъэшынам ар къытримылъхьэну, къытримылъхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэ. Ар зрихъуэкӏыжынукъым, жаӏэ Алыхь Тэхьэлам. Фэ сыт жыфӏэр? Фэри ара жыфӏэр? Алыхь Тэхьэлам цӏыхум мыр модэ къытрилъхьэну къигъэшынауэ щытмэ, къигъэгузэвамэ, ӏэмал имыӏэу ар къытрилъхьэну хуейуэ щыт? Нтӏэ, ар зрихъуэкӏыжынкӏэ хъуну, ара? Гущӏэгъу хуищӏыжынкӏэ хъуну? Цӏыхум и тобэ къихьыжынкӏэ хъуну? Хьэуэ, мыхэм моуэдэу фӏэкӏа егупсыскъым. Абы щытмэ, Алыхь Тэхьэлам Модэ гӏэзаб теслъхьэнущ жиӏэрэ цӏыхур къигъэшынауэ щытмэ, ауэдэу къыжриӏэрэ нэгъуэщӏ хъужамэ, и псалъэм епцӏыжа мэхъу, жаӏэ. Алыхьыр и псалъэм епцӏыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, аращи, къытрилъхьэну, къыхуигъэгъунукъым, жаӏэ. Къыхуигъэгъунукъым. Мис ар бгъэдыхьэкӏэ шынагъуэ, ауэдэу убгъэдыхьэу щытмэ, унэхъуауэ ара цӏыхум дунейм тет. Мыдрейуэ лъабжьэхэм ящыщу аль-манзиля бейн аль-манзилятейн теувапӏитӏым я зэхуакум дэт теувапӏэ жиӏэура. Абы къикӏыр а нетӏэ а Уасыл жиӏара. Лӏо нетӏэ жытӏатэр я зэхуакум дэт жыхуэтӏар. Икӏи джауркъым, икӏи муслъымэнкъым, атӏэ я зэхуакум дэт зыгуэр жиӏара. Ар дунеягъэкӏэ, ауэ ахърэткӏэ Ахърэткӏэ жыхьэнэмэр и натӏэ хъунущ, жаӏэ. Иужь дыдэу лъабжьэу яӏэр аль-амру бил-ма'руф. Ар фӏым къыхуебджэныра, мыхъумыщӏэ плъагъумэ къэбгъэувыӏэныра? Ар лъабжьэу ягъэува абыхэм. Ауэ зэрагъэувар сыт? Абы кърагъэкӏыр зыгуэркӏэ унафэщӏым нэхъ ехьэлӏауэ ябж ар. Унафэщӏыр зыгуэркӏэ диным темыхуэу зыгуэр илэжьамэ, занщӏэу тебдзыну ухуитщ, тебдзын хуейщ, жаӏэу, мис ара я бгъэдыхьэкӏэр. Сытми, революционерхэщ, занщӏэу щӏэпхъуэну хьэзырхэр. Мис ар и лъабжьэу щытщ. Дэ абы дызэреплъыр, Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр абы теухуауэ я гупсысэкӏэр, ари блэкӏа. Мис ахэр езыхэм зыхуагъэувыжауэ мис апхуэдэу щытщ абыхэм. Къызыхахыжар я езым зэрагъэзахуэра, езым я акъылра. Е ауэдэ цӏыхухэр Зыгуэрхэм гъусэ хуэхъуауэ, зыгуэрхэм пэшэгъу яхуэхъуауэ, зыгуэрхэм яхуэзауэ, ябгъэдэсауэ, мис апхуэдэурэ жаӏэ. Нэгъуэщӏ дин зезыхьэ, нэгъуэщӏ диным ит. Мис а философием нэхъ дихьэха е журт, чристэн, мис ахэм нэхъ яхэсауэ, ахэм я тхылъхэр яджауэ, мис абыхэм я дей кърахыжауэ, мис апхуэдэурэ жаӏэ. Сытми, кӏэщӏу я акъылкӏэ зыгуэр зэрагъэзахуэри, а зэрагъэзэхуам Къурӏэным, Суннэм къыщыкӏуа техуэу щытмэ, хъарзынэ, темыхуэу щыщытмэ, лӏо зытетыр? Езым зэрагъэзэхуара? Сытми, тету щытмэ, ар Къурӏэныр къащтэну, Суннэр къащтэну, темыхуэу щыщытмэ, лъэныкъуэ ирагъэзыну, ара я гупсысэкӏэр. Акӏэ, иджыри зи цӏэ къыхэща Аль-Джахмие, Аль-Джахм ибн Сафуан жерикӏи, ара къызытехъукӏыжар ар. Ар Тирмиз, Тирмиз жиӏэм щыщу щыта. Тирмизыр дэ зэрытщӏэр хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ Абу Исэ Тирмизи. Ари ара щыпсэуар, мыри ара къыздикӏар. Дэнэ Тирмизыр? Хэт ищӏэрэ? Узбекистан. Иджыри щыӏэ иджыпсту Тирмизкӏэ еджэ? Узбекистанра? Сытми узбекщ Аль-Джахмыр. Аль-Джахм ибн Сафуан жыхуаӏэр абы щыщщ. Япэ дыди егъэлеипауэ Алыхьым и сыфэтхэм теухуауэ езыгъэлеяр аращ жаӏэ. Абы икӏи а щӏэныгъэ къызбгъэдихыжар, а еплъыкӏэ къызбгъэдихыжар Аль-Джа'д ибн Дирхьэмщ. Аль-Джа'д ибн Дирхьэм. Джэхьым дей къыдогъэзэжри, Джэхьым жаӏэ, зыгуэрхэм яхуэзэри, диныншэ гуэрым, нэгъуэщӏ дин зезыхьэ гуэрым яхуэзэри, ахэм едауэ къедауэрэ, езым ауэдэу щӏэныгъэ бэлыхь бгъэдэлътэкъыми, зытрахури, Къыгурымыӏуэжу зыри ящӏауэ щыта, зыри и фӏэщ мыхъужу. Абы иужькӏэ махуэ плӏыщӏкӏэ нэмэз, нэмэзыр, нэмэз ищӏакъым, жаӏэ. Хэт зыхуэсщӏынур жиӏэу. Зыдигъэзэнымрэ сэ сщӏэрэ Алыхьталэр, Алыхьталэм зэрегупсысынрэ къыгурымыӏуэжу, мис ауэдэу шэчым ихьу махуэ плӏыщӏкӏэ нэмэзыр къигъэнащ, жаӏэ. Иужькӏэ, мис мыра Алыхьталэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр жерикӏи, зыгуэр жиӏа сытмикӏи, мис ауэдэу уегупсысын хуей жерикӏи. Мыуэду жыпӏэм, мыуэду жыпӏэм, мыуэду жыпӏэм, псом и дей Алыхьыр зыгуэрым ебгъэщхьа мэхъури, мыра Алыхьыр зиӏысыр жерикӏи зыгуэр жиӏа. Зиӏысыр Алыхьыр щыӏэ гуэр сытми. Нэгъуэщӏ зыри бгъэдэлъкъым сыфэт, а щыӏэ закъуэра бгъэдэлъыр, нэгъуэщӏ жыпӏэу щытмэ, зыгуэрым ебгъэщхьа хъуну. Ауэ а щыӏэ жыхуэпӏэ дыдэрикӏи ар ебгъэщхьа хъуӏэ. Мори щыӏэ, мыдрейри щыӏэ, цӏыхури щыӏэ, мыдрейри щыӏэ. Аращи, мис ауэдэ сытми а гъуэщэныгъэ зы зым къилъхужу мис ауэдэу щытщ. А Джэхьми Джэӏдми тӏуми я кӏэухыр щӏагъуэ хъуакъым. Ар абы щыгъуэ муслъымэнхэр Ахьлу суннэ уал джэмаам къару яӏэу, я гупсысэкӏэр и щхьэ нэхъ къыщыӏум мис ауэдэу щытти, мыхьэр кӏуэцӏрыкӏынутэкъым. Ауэ абыхэм я кӏапэлъапэхэр, щыр абы хадза жылэхэр кӏэмыкӏэ лъэӏэса, дауикӏи. Ауэдизкӏэ ирагъэлея мы Джэхьм и гупми, уеблэмэ мыхьэр Мыхэм дин зрахьэххэм, мыхэр муслъымэнуи жыпӏэ хъухэнукъым, жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэщ. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах и зэманым Аль-Маӏмун жерикӏи хъалифэ гуэр тетауэ щыта. Мис ар а гупым я гупсысэкӏэ гуэр иӏэу, мис абы ахэм тӏэкӏу къацӏэлауэ щыта. Абы къыхэкӏкӏэ Мис мыра диныр икӏи мис мыра фӏэщхъуныгъэри жерикӏи ар къэралым и гупсысэкӏи игъэуври, абыкӏэ игъэунэхуу, игъэунэхъуу щӏидза цӏыхухэр. Ауэдизкӏэ лей зэрахьэти, куэдыр икӏуэтыжауэ щыта, е мис а зэрыжытӏам ещхьу щэхуу я гум зы илъу, ауэ я бзэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏэу мис ауэдэу ӏуэхум къыхэкӏа щыӏэ. Ауэ имам Ахьмэд иувыкӏауэ щыта абы щыгъуэ. Мыра зэрыщытри, хэт сыт жимыӏами, хэти щрырет, зэрыщыт дыдэр жысӏэнущ жерикӏи. И леишхуэ къытехьауэ щыта. Ауэдэу хъалифищ-плӏым захъуэжауэ щыта, а еплъыкӏэм тету, имам Ахьмэд и бэлыхьыр телъу. Иужьым а Мутауэккил жыхуаӏэр къытехьэри, абы ихъуэжауэ щыта ӏуэхур. Абы иужькӏи куэдрэ щыӏэжакъым а къэралыгъуэр, а Умэуий жыхуиӏэр. Лъэлъэжа. Ар икӏи а щхьэусыгъуэхэм ящыщ зыуэ къыщӏэкӏынщ, ауэдиз щӏэныгъэлӏым лей зэрырахар икӏи мыхьэнэ зимыӏэм мыхьэнэ кърахыу мис абыкӏэ зэныкъуэкъуу, мис ауэдэу цӏыхухэр зэщагъэхьэжу ауэдэ политикэ ӏушэ зэраӏар икӏи. Аль-Джэхьм и гупсысэкӏэхэм щыщ жэнэтри жыхьэнэмэри кӏуэдыжынущ, жеӏэ абы. Зэманкӏэ щыӏэнурэ кӏуэдыжыну. Иман, фӏэщхъуныгъэ зиӏысыр пщӏэн къудейращ, жаӏэ. Алыхьталэ зэрыщыӏэр пщӏэуэ щытмэ, ар зэрыщыӏэр пщӏэ къудейуэ щытмэ, уэ иман бгъэдэлъ, уэ умыӏумину аращ, жаӏэ. Мис ар яӏэ. Абы и пхэнжыр сыт? Алыхьыр умыцӏыхумэ, зиӏысыр умыщӏэххэу щытмэ, уэ удиныншэура, ауэ зиӏысыр пщӏэмэ, умыӏуминуращ. Мис апхуэдэурэ гъэщӏэгъуэн куэд къабгъэдэкӏа аращ щӏыжаӏари мыхэм дин яхэлъкъым жаӏэу. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах мыхэм мохьэм дауэ уегупсысрэ жари икӏи зы псалъэ гуэрхэр жраӏат, аль-а'рад, аль-аджсам жаӏэурэ, мис а. Муӏтэзилэхэм сытхэм къагъэсэбэп ар. Ар къагъэсэбэпурэ мис а сыфэтхэми щӏыхэӏэбар ара. Амр ибн Убейд Алыхьым и нэлатыр къытехуэ, жиӏа Абу Хьэнифэ. Абы дыдэ ара абы и бжэр къызэӏузыхар, жери икӏи мис а псалъэхэр къезыгъэщӏар цӏыхухэм, жери. Мис абыхэм тепсэлъыхьурэ, я мыӏуэху зэрахуэрэ мис апхуэдизым нэсахэщ, жери икӏи. Амр ибн Убейдыр а Муӏтэзилэ я гугъу щытщӏым щыгъуэ къыхэща. Адэкӏэ, Аль-Джабрие жиӏа ауэдэ? Фэ мы тхылъыр щыӏэрэ щымыӏэрэ фщӏэрэ? Тхылъым тӏэкӏу феплъыжрэ зэзэмызэ? А тхылъым феплъыжу щытамэ нэхъ дытыншынут дэ. Аль-Джабрие жиӏа. Аль-Джабриер ищхьэкӏэ жытӏа. Джабриер цӏыхур зыми хуиткъым, Аллахь Тэхьэлам зэрыжиӏара, жызыӏэра. Аль-Джэхьми а гупсысэкӏэр иӏэщ. Аль-Къэдэрие, Аль-Къэдэрие цӏыхур псоми хуитщ жызыӏара Муӏтэзилэхэм я дей. Кӏуэ, мыхьэр цӏэхэр зэмыщхь щхьэкӏэ зыхуэкӏуэжыр зыщ. Къэдэрием теухуауэ гъэщӏэгъуэну хьэдис къэкӏуа. Къэдэриер сэ си ӏумэтым, мы ӏумэтым мэджус, мэжус хэтыр ахэращ, жиӏа. Мэжусхэр хэт? Мафӏэм хуэлажьэхэра ӏейм, ӏейм зы тхьэ иӏэу, фӏым зы тхьэ иӏэу мис апхуэдэу къалъытэ абыхэм. Сэ си ӏумэтым и мэжусыр а къэдэриехэра? Ахэр сымаджэ хъуамэ фащӏэмыупщӏэ, ахэр лӏамэ я жэназым фыхэмыхьэ, жиӏа, алейхи сэлату уэсселам. Мэжусым щӏригъэщхьар мыхэм цӏыхум езым и лэжьыгъэр езым къегъэщӏыж, езы псоми хуитыж зэрыжаӏаращ жаӏэ. Мэжусхэм тхьитӏ яӏэу щытмэ, мыбыхэм я тхьэм бжыгъэ иӏэкъым, жаӏэ. Мыщмэ цӏыху къэскӏэ тхьэ ящӏауэра. Апхуэдизым хуиткъым цӏыхур, псори зыхуейр ищӏэну. Мис аращ жиӏэр, алейхи сэлату уэсселам, мы ӏумэтым и мэжусыр къэдэриеращ жиӏэу. Мис ауэдэу сытми а блэкӏахэр, ахэм я цӏэр дымыщӏу щытми, а я гупсысэкӏэхэр къызыхахар, узыхуишэр, Къыдгурыӏуэу дыщытын хуей, тщӏэуэ дыщытын хуей, дымыщӏэу щытмэ, дэри ауэдэ зыгуэр къытӏэщӏэщӏэнкӏэри хъуну. Ара? Хьузейфэ радиаллаху анхум зэрыжиӏауэ, цӏыхухэр фӏым щӏэупщӏэтэмэ, сэ ӏейм сыщӏэупщӏэт, жи, а ӏейм щыхъума сыхъун папщӏэщ. Аращи, мыхьэр тщӏэн хуей, ауэ мыхьэр щӏэпщӏэн хуейр, мыхьэр зыщӏэпфын хуейуэра? Абы щӏэ лъабжьэ быдэ зыбогъэгъуэт акъидэм теухуауи, итӏанэ мыхьэр бодж, итӏанэ тэмэму ущыбгъэдыхьэфыну. Армырамэ щӏэпфынурэ уежьэжыну, цӏыхум зыгуэр зыщӏифа иужькӏэ ар зыхиныжыну гугъу ӏей мэхъу. Ибн аль-Къайим къызэрыжраӏам хуэдэу, чэнджэщ гуэр, шубыхьат куэд си гум къокӏ, гурыщхъуэ куэд си гум къокӏ, дауэ зэрысщӏын жери и устазым еупщӏати, А псори зыщӏэзыфым хуэдэу ущымыт, жиӏа. Дэнэ сыт къикӏми занщӏэу къэбубыду. Атӏэ абджым и кӏуэцӏым уисым хуэдэу щыт, жиӏа. Псори плъагъуу, узыхуемей къомыгъэхьу. Ухуейуэ щытмэ, ӏубохри, зыгуэр къыбогъэхьэ, ауэ узыхуемей къибгъэхьэнукъым, жери. Абы хуэдэу сэ чэнджэщ сэбэп къысхуэхъуа зыри сщӏэкъым, жери жиӏэу щыта Ибн Къайим. Аращи, ар апхуэдэу щытын щхьэкӏэ, абджми уисыфын хуей, ар щыӏуахри щыхуэпщӏыжри ахэри пщӏэн хуей. Абы и щӏэныгъэр абы нэсати аращ жиӏэр, ауэ дэри абы дыхущӏэкъун хуей. Мис апхуэдэу ар зэтемыхуэ Зыр зым икъутэжу, зым зыр адрей и пхэнжу зэпэщӏэувэжу, мис ахэр псори къыщежьар нэхъ унафэ нэхъ щымыӏэжу, фитнэхэр нэхъ утыку къихьу щыхъуахэм и дей щыхъуа зэманыра. Саид ибн аль-Мусайиб къыхегъэщ ар, рахьимахуллах, япэрей фитнэр къэхъури, жи. Бэдрым хэтахэм щыщ зыри къэнаӏым. Япэрей фитнэм къригъэкӏыр Усман радиаллаху анхур зэраукӏара. Абдей къэлэла ӏуэхур. Етӏуанэрей фитнэр къэхъури, абы иужькӏэ Хьудейбием хэтахэм щыщ зыри къигъэнаӏым. Етӏуанэрей фитнэм къригъэкӏыр Хьэррэ жыхуаӏэра. Хьэррэр ар Мадинэ дэсхэм сахьабэхэри нэгъуэщӏхэри хэту. Абы зыкъаӏэтауэ щытат, унафэщӏым арэзы темыхъууи, мис абы щыгъуэ лъыгъажэшхуэ ящӏауэ щыта, абы куэди ихьауэ щыта щӏэныгъэлӏ. Ещанэрей фитнэ къэхъури, ар хъэуариджхэм теухуа фитнэра, абы иужькӏэ хъер къэнэжыхакъым, жери. Зыгуэркӏэ зыкӏэрыпщӏэ хъун. Мис апхуэдэу а фитнэхэм иужькӏэ къежьа псори икӏи. Нэхъ уеплъу щытмэ, къежьахэм, мис а Усман и укӏыныгъэм иужькӏэ хъариджитхэмрэ шиитхэмрэ къежьа. Хъариджитхэм Алий ягъэкъуаншэу щӏадза, хауту. Шиитхэм сыт ящӏа? Алий яӏэту щӏадза, ягъэлъапӏэу щӏадза. Ани зы лъэныкъуэкӏэ щыӏэ, адрейр нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ щыӏэ. Къэдэриехэр къежьа, мурджиӏхэр къежьа етӏуанэрей фитнэм иужькӏэ. Ещанэрей фитнэм иужькӏэ джэхьмиехэр къежьащ жаӏэ. Абыхэм адрейхэр къатехъукӏыжа. Диныр мис апхуэдэу зэкӏэщӏатхъа, зы бидгьэм адрей бидгьэм мис апхуэдэу пэщӏэту мис апхуэдэу хъуа. Зыр мыдей щыӏэ, мыдрейр мыдей щыӏэ. Ахэр псори езы диным и кӏуэцӏкӏэ. Псоми дымуслъымэн жаӏэ, псоми дэра пэжым тетыр жаӏэ, дэра къелынур жаӏэ, дэра жэнэтыр зыхуагъэфэщэнур жаӏэ. А къомым укъелыныр, абы утемыхуу еплъыкӏэ захуэ уиӏэныр. Ар мыбдеж щылъым. Ар мыбдеж щылъым. Аращи, Алыхь Тэхьэлам фӏыщӏэ хуэщӏын хуей, Алыхь Тэхьэлам елъэӏун хуей, къыбгуригъэӏуамэ пэжыр, а ику итыр уи гум кърилъхьауэ щытмэ. Икӏи ара къыщӏэкӏын апхуэдизрэ Алыхь Тэхьэлам, Я Алыхь, гъуэгу захуэм дытешэ, жытӏэурэ дыщӏелъэӏур махуэ къэскӏэ. Махуэм зыбжанэрэ, Ихдина ссират аль-мустакъим. А сират мустакъим жиӏэ гъуэгу захуэр, мис ар сыт хуэдэ? Журтхэри чристэнхэри зытемыта зытемыта гъуэгура? Гъейрил магъдуби алейхим уэлэддаллин жиӏэри езым зэпкърихыжа алейхи ссалату уэсселам. Губжь зытехуахэр журтхэращ, гъуэщахэр чристэнхэращ. Мо бийм бий щымыщу гъуэгу захуэм я Алыхь дытегъэт жыдори дэ долъэӏу. Журт чристэн жиӏэу абдей нэхъ къыщӏыхэщыр мы муслъымэн ӏумэтыр нэхъыбэу зыпэгъунэгъури, зыпэщӏэувэри, къыпэщӏэувэжри, зыпэщӏэхуэри ахэра. Япэми ара, иджыстуи, иджыстуи ара зэрыщытыр. Ара щӏыжиӏэр алейхи сэлату уэсселам, ахэм шабзэшэм ещхьу, а шабзэшэхэр зэщхьурэ ящӏэ зэхуэдизурэ. Мис абы ауэдэ къэпсу зэхуэдизу абыхэм фащытыну фыхуейщ фэ. Факъыкӏэрымыхуу, зыкӏи ещхьыркъабзэу, мис ауэдэу абыхэм я гъуэгум фытетынущ, уеблэмэ шындырхъуор зэрыхьа гъуэм ипщхьауэ щытми, Фэри фыдипщхьэнущ, жери абыхэм. Ар дэ къытщыщӏыну къыжеӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Ауэ ар игъэдахэураӏым, атӏэ фымыщӏэ ауэдэу жиӏэура зыщӏэ гуэр щыӏэу щытми. Икӏи мис ауэдэу щӏэныгъэ бгъэдэлъу къыгурыӏуэ пэтрэ тещхьэрыукӏахэр, текӏахэм, ахэм журтхэм я хьэл хэлъщ, жаӏэ. Умэтым щыщу. Щӏэныгъэншагъэм къыхихыу фӏы ищӏэ и гугъэжу тещхьэрыукӏахэм ахэр зэщхьыр чристэнхэм ещхьщ, жаӏэ. Аращи, тӏуми уащихъумэну Алыхьым уолъэӏу. Алыхь Тэхьэлам укъимыхъуматэмэ, къэхъумаи зэи ухъунутэкъым, щӏэныгъэлӏ зэрыжиӏау. Ара мыуэдуи щӏиухыр Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах и псалъэ, ара дэри ар ипэми къыщӏыхэдгъэщар. Тӏэхьауи рахьимэхуллах езыр къащти щӏэныгъэлӏышхуэм хэт сыт хуэдэ гупсысэкӏэ иӏэми къызыхэкӏари, абы и жэуапри ищӏэж пэтрэ итӏани и щхьэ тегузэвыхьыжу щыта. Ара ауэдэу щӏиухыр, я Алыхь дыкъэхъумэ жиӏэу. Икӏи Алыхьым къихъумарэ къэхъума хъури Алыхьым дыкъихъумэ дэтхэнэ зыри икӏи Ибрэхьим, алейхи сэлам, бегъымбар пэтрэ, Я Алыхь, тхьэ нэпцӏхэм сахуэпщылӏыным сэри си бынхэри дыщыхъумэ, жиӏэу щыта. Тхьэ нэпцӏ, тхьэ нэпцӏ, мывэжь гуэр е пхъэжь гуэр ара пэтрэ тегузэвыхьт, ауэдэ гуэркӏэ щыуэну бегъымбарыр езым и щхьэ теухуауэ. Ара щӏыжиӏэр Ибрэхьим ат-Тайми жерикӏи табиинхэм ящыщщ. Ибрэхьим иужькӏэ мыгузэвэн щыӏэжкъым, жери икӏи. Ар щыгузэвакӏэ, мыдрейхэр сыт щӏэмыгузэвэнур? Аращи, дыгузэвэн хуей, дыгузавэу Алыхьым деувэлӏэн хуей, делъэӏун хуей, дыщихъумэну. Икӏи аращ дэри икӏи ди псалъэр зэрыдухыжыр, Аллаху Тэхьэлам пэж, пэжыр къыдгуригъэӏуэну, а пэжми дытригъэтыну, а пэжми дытету и пащхьэ дришэжыну. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ зэхэтхам, фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Аращ а тхылъым теухуауэ, тхылъыр тӏэкӏу къафщти, феплъыж, фригуэж, зытепсэлъыхьыр къывгурыӏуа, иджы феджэу щытми, нэхъ нэхъыбэ къыфхухэхыну сытым икӏи. Адэкӏэ ди дерс къакӏуэхэр япэм хьэдис дерс екӏуэкӏыу щыта Рияду Салихьин. Ар и кӏэм нэдгъэса. Ар пытщэжынкӏэри хъун, е мис мыбы дыхуэныкъуэт, мис мыр къытхуэтт. Жыфӏэу щытмэ, зыгуэр абы тедухуэн ди дерсыр. Зыгуэр гупсысэ гуэр фиӏэ? А? Хьэдисэ. Ауэ уэ жыбоӏэ. Адрейхэм зыгуэр яӏэ? Гупсысэ яӏэ зыгуэр? А? Ари нэгъуэщӏри дэ зэгъусэ пщӏы хъунущ ар. Хьэдисхэр зытеухуар нэгъэсынракъым а хьэдис тхылъыр зытеухуар. Абы мис апхуэдэу уаз цӏыхум и гур щабэ ищӏу, къытригъэзэжурэ къытригъэзэжурэ зэджэн гуэрурэ ар бухыу бгъэтӏылъыжынуракъым, аращи, а хьэдисыр бухыну ущымыгугъ, ар илъэс бжыгъэкӏэ зиукъуэдиину аращ. Нэгъуэщӏ зыри жыфӏэнуӏэ? Аха. Сытыр жиӏа? Гуэныхьышхуэ. Гуэныхь цӏыкӏухэм теухуауэ хуеӏэ зыри. А, щӏалэфӏ. Тэмэмщ ар икӏи гуэныхьышхуэхэр цӏыхум ищӏэн хуейщ, аращ нэхъ шынагъуэр. Мэкъасыд. Иджыри сыт жаӏа? Уасытием дыблэкӏа хьэмэрэ ублэкӏауэ абжьыгъуэм нэгъуэщӏыпӏэкӏэ? Тӏэйб, мокӏэ. Аха. Сытми а зэ жытӏахэр етӏуанэу жытӏэжмэ нэхъыфӏу щытынущ. А фщӏэхэр жыфӏэра фэ, зэблэкӏахэр? Фымыщӏэ дэ дызыхуейр. Хъер, егупсысын Алыхьым жиӏэу щытмэ, аращ нобэкӏэ Алыхь арэзы къытхухъу. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.